Nadolig 2020. Mae'r Nadolig ar y trothwy sawl tro ar fyd. Mae misoedd y flwyddyn eleni ers y 30 o Fawrth wedi cyffwrdd pob un ohonom. Rydym fel aelodau o Ferched y Wawr yn cynorthwyo ein gilydd drwy'r flwyddyn. Na allwn gydio llaw, cofleidio ein gilydd, does dim sicrwydd y cawn groesawu teulu ar ein heilwyd eleni. Rydym yn gobeithio bydd goleini'r Nadolig yn dod â gorwel gwell yn 2021. Mae haneswyr a meddygon ein byd wedi bod yn trafod sawl digwyddiad sydd wedi digwydd yn ei dro dros y canrifoedd, gan gymharu ystadegau. Ond i ni eleni sydd wedi byw drwy gyfnod y Covid-19, o'r babanod sydd wedi geni i golledion ar aelwydu, mae'n gyfnod na wnawn ni byth anghofio. Yr hyn a gofiwn yw'r chwythdod o grwydro, cymdeithasu'n ddigidol, neu drwy anfon llythyr neu barsel yn y post. Y concern am eraill, y caredigrwydd cymunedol, a'r newid enfawr yn ein ffordd o fyw. Diolch i bob un ohonoch am eich cefnogaeth i mi. Mae'r flwyddyn wedi bod yn her ac yn sialens yn ystod fy nhrydydd flwyddyn y Llywyddiaeth. Nid oes gennyf gais eleni i'r un ganen neu glwb gyfrannu at gasgliad arbennig y llywydd, ond rhoddaf y dewis i chi wneud hynny fel y dymunwch, fel unigolyn i elusen o'ch dewis. Mae sawl elusen yn gwegian yn ein broedd, ac wrth wneud yn unigol, ni fyddwn yn torri'r rheolau elusennol ein mudiad. Mwynhewch gan gofio gwir ystyr y Nadolig a blwyddyn newydd obeithiol. Diolch o galon i bob un ohonoch chi am eich cefnogaeth arbennig yn ystod y flwyddyn aeth heibio. Mae wedi bod yn flwyddyn heriol, ond dwi'n mawr obeithio cewch chi Nadolig hyfryd a blwyddyn newydd hapus, gan edrych ymlaen i 2021 yn hyderus gyda'n gilydd. Diolch o galon i chi.